Díomh is mis Isobel chun is táisibh tá an seo aniu le teagas muidig beag I dhéanamh díomh agus so fanna gílam. Ceir go leir so ag an tús chur muid an uachtar beag seo well chur mé ar seo agus dúnan sé seo sús na póirs ar ma aig agus tá sé bhád níos fearr le hí do chuid crackan ar churann tú an smidú ort. So, sin misha, daon cínte é chuimiid stock I gceart. So, I gcónaí chum é ar an T-zone, so I lorma aig, agus an sin seo an muíthóir, a núsádam an muíthóir, tá sé iontóg, tá 6 crackan, 6 olú lagam, so níl aon ola, sa muíthóir seo, agus tá sé iontóg ar fád, agus anis. Okay, so chum é seo, an spray beag seo ar ma aig, taréis an muíthóir, nar tá sé tírim, go hálan, bhí sé an stuff seo an fór, ach is even lam an bola, tá sé go hálan. Right, buin mé antan of sin. Céir atá go manis. Iontóg. Okay, so úsádam an Charlotte Tilbury agus tá mo scoob real techniques agam an sin. Chur mé píos beag an nómarcha ar an scoob. No, ní rah gá leis an pump déirnach sin. So, chur mé seo ar ma aig tá is gom go bhecinn sé an aráiste. Agus, well, ará mud é sin. Seo an puinte go tógam faoiara, céico aráiste agus an méid smuide go chur mé ar an scoob sin. Whoops! An spoonse. Okay. So, carín an spoonse galore. Níor úsáid na iad go dtí cúpla mí ó hin. Níor ceap mé go rééis siad roiá agus an sin an dúsáid mé iad a gheart. So, ceap mé gur 6 scop tú an smidú leis sin ach níor daibri sin amachtam ach an éis tegum bíon an smidú a bhád níos mína ar daig agus just fecinn sé a bhád níos fearr agus má híonn sé go deas cumá. So, so formé é seo ó bourgeois agus tá sé dócráitema cumála sin tá sé 6 sláintú le hí a chud crackan so formation amach agus táíonn sé go mórlam Táinn sé ar de aig an éasca agus scapan sé go hána éasca tá sé co-éidirm cumá so is even am seo okay including my leis an stuff seo mar vector spoonse eile yup brasásta ag buga araig hig mo bhálaí so úsádam scoob beag faoin na málaí caithfidh mé iad all déanta. So tá mé tnú go mór leis an lá gur féidir le mo bhálaí all déanta. Agus an spoonse a ríis ar mo chuúlia. So, okay. Is even lom an púdar bacála seo. Ní an púdar bacála an kitchen. Seo an ceann ó Carter Beauty. Agus tá scoob ortha agam an seo agus chum. Ní lanam an rud agus staran siad ó caiitiú an scoob seo an úsáid le hí seo. So, beidir nar cór an scoob sin an úsáid ach ceapan go ndéanann sé an post. So ní sanó lís muidú mé, caithfidh mé sin ará, just buinam an taitneamh as ar dús. So, beidir gur cóirde mé sin ará ach ar aonas. Be bold. Is even lom an palaid seo agus fecinn tú é sin mar níl mór an fáca So, seo an Donaghóir agus chum an Donaghóir I ngách áit. So, beag nar hit an palaid ar fad. Tá scoob níos luagam le hí má Brown. Maar is even lom Donaghóir cór ar má brown. Ceapan go bhecinn sé go jazz. So, bhecinn sé có-aisteach ag brathniú ar díreach an púdar bacála. Mar
Wow, okay, níl sé sin change geart gum. Okay. Arashig on Palade Cain Isobel. Oh, mahula. So yeah, úsáidem an Dunahor mahula coma. Tom Goffala Dunahor. Agus ceapam go bhfuil 6 dot níos ládra. Mar gcónaí úsáidem dun mar chuid hula. But cínta go bhfuil dá an ládra an Dunahor in nonid an dá eile chuann tú. On a Palade eile. So ach úsáidem na Palade eile coma. Ach just is 6 bonú jas occur the chuid hula. Yeah. Oh, Palade eile. Níl clú gom cáhór mé an Palade seo for my cara édum, so agus even lom na dachna. Mar dúirt mé is even lom an dach dun, agus tá 6 dun agus jarrag agus ór sa Palade seo, so buinam an úsáidas is even mé. Tá a chur píos of beag 6 bon a hula ar an taobiste. Agus a bugad é sin taobh muid nar dhéon tú seo fecinn de hula níos mó chun an dá éidir macur taobhiste dá dúrcha ar an taobh am with. Gowní déanam dermid céin dá an úsádam ar dús, so yep, sin é. Agus séadam ar an scúb cumá mar orintanta bína nummarcha ann agus an sin titan sé síos ar de chuid lecna agus yeah, fecinn sé an a 6 in ngachat an sin, so oh yeah, it's even an dá sin tá sé 6 jarrag 6 ruá sin an dátá an ach tá sé go jazz, so yeah, fecinn sibh ceir bhfuil a dhéanamh agam an sin ar tíomh mothúil ar an gúine agus sús písama mar os clíonn sé sin sús tá húla. Aha, scúb eile. Oh yeah, chun é scapa amach, so déon cinnte é scapa amach mar feici sé a bhád ro ghorca muna dhéantar sin scúb beag bídeach is even lom an dá buí agus chun é chur is stiit in mothúil an stiit acúne mothúil mar seo. Fecinn sé seo comhaisteach mar tá an scáhan taobh hir díomh. So bí me brathnú ar an scáhan ní ar an fán ach yeah. Galore buí. Aha. Seo hí mo chara is fearr ó English an glonrach seo. Úsádam tá a géirí píos of beag bíad go rá ach úsádam glóir an stuff seo is even le mé taobhiste an sin. Ní is go maníonn sé mór an difriocht ach mohíim jazz. So, yeah. Agus I gcónaí titan sé síos ar mar chrán gach ile óir ach Béidir bhfuil me dathíar inis, so is coming on. Aha, na málaí. Okay, so scúb na málaí sús is 6 galúnach rud é seo ach tá ag fannacht ar ma galúnach málaí all tá sé ordatha agam ach ní lis gom céir den ceann ceapan go bhfuair mé ó Catrice nuair aigen tá sé an bhá ach tá ag tanú go mór leis an ceann cearta all agus an pean luí seo is LA girl atá an ach is even le mé. So tá má bhálaí anna 6 níl siad róhór but is even lom málaí móra teomha ach níl sin agam, so yeah, farír déanam iarach leis an pean luí seo agus gacail óir dearm le féin ó déanam mé málaí jazz ná ortha ní curthaí mé ein rud an puta beagatá agam an tú feic si bheith sin gceann nóméid mar I gcónaí athraí maintin agus tosaíam lei seo agus derm yeah, okay, sin go bra agus sin derm no, okay, just curthaí mé an 6 dá dúrcha an tú agus yeah, feic si comí ná ortha agus cumlum. Seo an puta, oh yeah, caiim mé hash brunch
Isobel. Oh yeah. So forméisio ó benefit cabrao an tanna matá arthú. Agus is féidir lom an cru demáháile a dhearr amach leis agus é lína isteach. Yes, even le mé ach yeah, sin pí a beag roiheomh agus cuma. Lánamad leis. Arás leis an LA girl chun iad a scuba suas. Oh yeah, líonthóir súlia. Nach bhfuil sé seo an písa is deacra. Agus tám a géirí rá, tám a dáthíar seo ag an buint seo. Ach nílam, gach ile or déanam butún. So, lán leis an próséis. Agus I gcónaí bí me géirí cín bheoga a dhéanamh ach feici sibh inis. Ní. É sin, cad a thuile dom. Tí comór a ríis. Na scíán. Olmhóra. Níos mó, Isobel! Okay. Ceirclóir. Ar leid d'oibrigh sé. Yeah, bhí sé sin strasfar. An aib ná an bhfuil sé chuna bheith díreach mar an ggéine leis an gceann eile. Tám nar bhíseach ag brathniúir an féin agus é seo a dhéanamh agam. Yeah, okay, fair play gwitch. Lean aráig. Yeah, pínver. Níl sé pínver, tá sé pínver lena dhéanamh mar go bhfuil mo chrí I mo bhéil ar agla go rockí rud aigen mí cheart. De an ná taon ach, brasástal am féin an sin. Aha, na fálaí braigeacha. Sí de an ná bíonn siad déanta agam ach inis níl. So, faoi láthair na hora níl má bhean a dhéanatí dom níl sé oscailt. So, caithfidh mé iad a chur mé hain. Dhearr mé an píosta sin amach ach níl ar elmad faoi. Bhí deacaroachtaí agam. So, seo é mo mascara ó benefit arís is even le mé. Agus, brathnic ar seo, tá sé beagnach like do dhéanta gan de bhéil an oscailt agus é seo a dhéanamh agat. So an céad uair eile bhfuil mascara á chuirt, just brathnic ar de bhéil nó bmhothaigh de bhéil, mar osclaíonn sé agus ní bhíon éascailt feicir seo arís agus bhí éascam gur thabhair sé an céad uair. So, ar ein nós, nach le mascara seo go hálainn formé é ceapam man seach an scata agus tám gafa. Hanna féin. Yeah, agus an ciúní beag sin. Okay, fecin na fálaí sin mar go bhfuil siad chun titim as. Ach dúsáid mé an duo glú, so tásúla gom nach tuair leis a sin dom. Beag nach ann. Oh no. Níl is cum cardóir. Oh yeah, so donna hór eile mar ní rah an óhan arm hana féin. So formation English. Cúpla bliana ó hain is even le mé an éascail a núsáid. An púder seo ná púder banana. Yeah, níl clú gom chuna sé seo núsáid ach buinam trílas agus is even le mé mar fanan sé ar ma aig don lá agus ní bhíon like ains midú ag teacht as and ní ecn sé oleúil nó aon rud mar sin. So yes, even lom an púder sin. Oh no, an mascara. Well, rinne mé sin dom féin. So yeah, ní má híim donna dom mar ní ra sin ar cliste Isobel. Oh yeah. So bí tá beolaí anna tíirmagam. So úsáidm Carmex, tám gafa le Carmex. So déanam cínta é seo a chur arm rih a chum aon líonthóir béil nó snás béil arm mar formé é seo a pennies toffee an tanamatá air agus tá sé go hálainn like tá sagam go bhfuil na líonthóir beola na líonthóir béil ag peaches and cream tá an ceann seo anna cosú leis is size dupe é. Just mohíonn sé cóbog agus go hálainn ar fad. So yeah, mullam an rud seo go háir na spéire.
So seo an Isobel inis, formé seo ó Soap and Glory. Tá sé go hálinn is even le mé. Níl am cénta cén dá é seo ach ceapam 6 done. Yeah, oh. Oh, maithú. Yeah, galán siús é sin agus an rud dénach. Cad é? Aha, yes, formé seo a beauty pie seo má ordathóir. Agus, yeah, so ar na lechna in ngachat an rud a dhéanam leis an ordathóir ein áit ar ma aig a múlan an solas maig chum an ordathóir an sin. So ar ma hrán, ar ma chin an sin, yeah, ar ma smig, yeah. Bíodh knocking ngachat. Agus boom, creek na ha, sin mé, sin mo smidú le hí aniu, gur míle maith bhfslán.